lawv txiv pais leej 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 txog 11 moos ces laib npaum li no na. Qhov no ntshe muaj li, ntshe twb muaj ob lus, ntshe twb muaj li ob lus ntawd. Muaj 10 tawm 20, 20 tawm tus no thiab no na. Ntshe xav muaj ob lus nyob. Ho qhov tim no ntshe muaj li ib lus li ntawd thiab na. Kuv ntsia saib tus nrad twb muab phais tag thiab, tua raug ib riag saud es haj tseem nrhiav muaj ceem npaum ntawd na. Muab qhov me ais pem no xub kib noj ua ntej, cov no me ais ces muab kib xwb thiaj li paub noj. Ho cov nram no ces hau ci los kuj tau tib si, cov nram no mas nws loj loj ne. Khiav na, khiav na, muaj ob tug ntses nab ntawd mas khav tshaj li os. Ob tug ntses nab ces yuav tso tseg tsis nti ntawd xwb. Ho tus no mas heev tiag tiag, tus no na, tus no luaj koj riam. Heev tshaj plaws tus no. Me ab zoo siab tshaj, tag kis no me ab mus ib hmos los 11 moos mam li los txog, laib ob teg ntses no. Twb muab tseev tas lawm na. Tais me no ces thaj tsam li ib lus tej ntawd, los yog ib lus tawm no, ho tais loj no ntshe twb yuav muaj ob lus, muaj 20 30 tus ne. Ntawm no tab sis koj muab tshawb hauv ntau ntau, muaj ob tug iaj ho. No, cov dub ntawd ces tus dub dub loj tua raug ib qho no ces luaj ko txuas nyob. Luaj ko riam ko txuas nyob. Tus me tub no yog tus tseev na. Kuv mam los pab nws tseev. Tus mos mos liab no ces yog tus los npaum li cas nws saib xyuas li no na. Ua, nws hnoos muab muab taub es ntshe nws tsis laib noj los tus mos mos liab ntawd na. Txhob li koj los nws tsam nws ntshai. Qe nws muab coj pem ua noj, qhov cub pem zoo li cas os, rauv li cas los? Txhob laib nws ntshai. Txhob qab nws li koj mas nws ntshai ha. Laib ib pluas qab lawm na, hnub no na, ib ob peb pluas li na. Tus no yog tus me tub hlob, nws twb txawj nrog nws txiv pais yos yos lawm thiab, txhom ntses tau na. Tab sis hmo no los los no nws txiv tsis coj nws mus, nws txawj txawj tseev na. Ho tus pem no ces txawm ob ob ua ua xwb. Tus no ob ob ua xwb, ho tus tom no txawj ua tshais su hmo na. Tus tom no ces npaum li cas ua tshais su hmo thiab zov lub tsev. Es xaiv pob kws ntawd mas. Xaiv tas puas yog? Xaiv tas lawm ces cheb no. Kuv tsis nco qab los kuv nco tau tias xaiv tsis tau tas no, tsev su su li. Cheb tsev. Es hnab twb yog hnab kuv xaiv ntawm koj ne, ho kuv hnab yog hnab kuv xaiv tom tsev loj. Txhob kov, txhob kov, nws muab ua ab noj, tab sis ab muaj mob taub ntshe ab tsis li noj lauj. Ab no hnoos ne, ua yus ab sab tes os. Ua yus muab tus pas ntses coj los twb rau ntawm nws sab plhu hais tias saib puas nti na. Pov tseg, pov tseg. Koj ua tsi os, koj txhob pob los? Los kov qwj kov ntses li ntawd ne. Ua tau ciaj los, tau ciaj ciaj, koj niam yuav muab coj los mus kib rau koj noj, tab sis kuv tus me ntxhais tsis xis nyob ntshe nws tsis laib noj cov pas ntses no lauj. Kuv mam ci ob tug iaj ntawd rau koj noj na. Ok na, kuv mam ci ob tug iaj ntawd rau koj noj. Ok, ho tus no ces sawv los ces hnav lug lug no xwb tus no na, tsis txaj muag li. Puas yog? Tsis txaj li ntag, tus plaub hau paub leg li ntawd xwb na tus kub na.